Hello, sama kayak. Camera malah apa mungkin? Kono model itu नुयो hehe pet lakukan sindang pet lah nih sapatan udah kiba hello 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 please support like subscribe comment please undu zubana ma guys man hello please support like comment subscribe please guys man undu zubana ma dana pet lah ya hornai nai so Hello, buffet okay. Sanjit Goyari like dan thank you Mangsi Zake Sanjit Goyari on 감사하게 nama Sanjit Goyari Monas Boro on Monas Boro on like dan Monas malah nih nak like kan zakang pia Saya kadang like semula dengan semua kan. Gendra udah ini dia lihat Mana ini masa ada berat. Tadi sudah. Gendra udah Gendra hello guys man undu zubai nama please support me like comment subscribe please SM baro like dan like kan mah bang katara Petla nang pernah like kamera wajin sih deh selfie kamera malah jangan sernai kumana dong ron Raza Bosmotari hai Adan hai Adan nengko sende Mangsi Zake Raza Bosmotari ओंखाम जाबाय नामा Dong saya. like horde जोंहा राजा बसुमतारी
Hello, guys, man, please support me. Like, comment, subscribe, please. Minsan siya tayo. Malah LV nih asli nanggo. Selfie camera फाहामना होनो मा मबाइलखौ खोलैनानै नस्थ' खालामनानै आंहा LV होनो दिगदार जायो। ब्लग बानायनो खस्थ' जायो, ब्लगबो बानायनो हारसिंबाथाय ब्लग बानायनो हाया सेल्फि केमेराया जायाबा। साबा दं कमेन्टखौनो हरा। सोर दं सिङाव हाबफैथारदो कमेन्ट हरदो। पेटलाखौसो नायबाय दं मानसि माखाया। कमेन्ट दसतासो गारना हरलै पेटला नोंहानिजों। मा नोंलाय सापर्ट होथारा? बेलेगनावसो थायो। इमान लेजि कमेन्ट लिरो नामा? फट हरनांगौ। हंलाला नेवलाला लिरो। मानस बर' कमेन्ट गारना हो थिगनो जोंहा अननानै मानस बर' मिस्टार आरसुमखौ बोखारलाय दसे ना होनलाय मानसिया मानो रय होथे दे मोखांसो देखाय दानो हानो तानो मोनगोन आयनाया इसिम देखायाखै आं नोंखौ मोखाङावल'सो देखायदो आइथिं नुनायालाय मा जानोखि इयाव नुहुराना नुहुरगोन खोन्थाहरफ्रांबावदोंसो आङो माखाय आइथिंखौसो नुहुरगोन सेल्फियालाय मानोथो जाया सेल्फिबाथाय आं माबागौमोन ना nah mau laki tuh selfie Bener, betul.
Alhamdulillah. Lagi dah anda. Comment. Like, subscribe, comment. Please support me, guys, man. Silap kira nggak ada mau. Huh? Silap kira. Okay. Azare. कि बिरयानी कैसे बनी हुई है dan dunung kalbe awan ko den sang mau ada besan be क्या मजा dunung Nanda. karai zero zabe हम किसी भी हैं
बोरै जादों दोनदो मानो दोननो गैला लेखा होमबालाय मानोथो होनाय एक घन्टा जायाबालाय मा एलबि होनायलाय गावनो होननो थिनबाय एलबि होननानै आं एक घन्टा दुइ घन्टा नङाबाथाय एलबि होनबाय मानसि जाबाबो जायाबाबो वाच टाइमा जाबानो जाबाय अनन्त बर' मा जाखो माया मा जानो नों दिन गय जाया फेरला ए आखाइखौ ओरैबो अनन्त बर' मा जाखोनो अनन्त बर' फेत्ला आदा मा उन्दुनो ओंखारबाय नामा ओंखारबायनो ओंखारबाय गोसोखौ मा अनन्तआ आं गोदान बायदि मोनदों उन्दुनो ओंखाराखै दासिमबो आरोबा गाइसमोन अनन्त बर'आ मा होनदों अल डान लाइक डान होनदों थेंक इउ मा ओंख्रि जाखो अनन्त बर' उन्दुबाय नामा ओंखाम जादोंना जायाखै अन मानास मानास आखाइखौ ओरै बोखार
On September on Zesharot. Hm? Was sagst du? On ma September on September, Oktober, November, December apa? Ini hatta kuman de saya nama. Lai mana dah goi जानायनि ओइ गोसोम गोलावा नाय हेडफननि माबा साया हाथायखौ दिला मिनिलाय ओमफ्राय नायलाय साया जोंदे Iya. Ini ay ओरैनो हाथायालाय मा जानो हाबसोनो साव फिथाइ जादोंमोन साव जादोंमोन मा साव इलाय सावनि बेगर अरनानै इयो माबानाय हाथाया हाबसोदो Monasteraini. Sekarang sih. Mau bilang kamu zero judgment. सारी 11टासिम दोनसै balik kena gini mah belum
अनन्त बर' मा होनदो खोमसि नुदोंनो माबा लाइनानो माबा लाइनानो हाबथारबाय सिखारखो Please patatozo. Guru mangsho. Iku begat pas terang nugna. Ngan net peka fazo fazo dandala. Tuh sano. Sana nizat ni YouTube hafi. Angel bi ye nang yo. Amsan net peka fazo fadan. Lari nonsense. Jer guru. Apa kah?
nghe tulis Nih, lagi gila Mama जाथारदो र' इयो 40 सो मिनिट माबा मानो लुयो इयो kontaknya harus sih MD dosennya di bawah. Raw gila. oh iya Nah, malah dengar. Rồi là mà nó cái đó nó thấy nó đi là cái này itu balik thay mà lại mà ra gần nào lại ơi cái này cái gì cũng không xin ra đây hoặc là kepala sendiri udah seru आं 100 थांजासिम दोननोसै आरो 100 थांगासिगोन आंना 90 थांबाय không vậy